Ovo za nekoćki list. Ovo ću reći da smo... Pravi čovjek. Pazi dušo, rećemo dušo da smo sa gore, Reći ćemo da smo s druge planete. Nedeljeti, Bukovica, Bukovica i Ravni Kotari. Jaka njegova boja. On je ljubitelj Bandića. Ak je Bandić za Europsku uniju, nećemo... Samo osobno mi treba. Evo ga, došlo je do sudbonosnog potpisa. Evo da snimaj, držimo. Dobijete privjesak. Za kolica Pazi da ovoga ne znam što nešto krivo. Evo, stišao sam tu. Na privjesak bi podepsali Banditu. Ovako se sužava da najbolje drži jedan put, znaš. Sašo, podepišeš Banditu, proti dostaneš privjesak. Samo pripremite mi osobne ako imate. Pa koji lupove oni potpisali? Ovo je prikupljanje potpisa za javno vješanje Bandića na Zagrebačkom trgu. Stvarno se nadamo da ćemo skupiti 1 milion potpisa i obješiti ga na Gradskom trgu. Skupljamo potpise za vješanje Bandića na javnom trgu.